Horas ma di hita saluhutna. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk, boru, bere, ibebere na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Di tingki on tamba ma muse parsiajaranta di bidang adat halak Batak. Jadi materi na mangihut na laho sipasahaton ni narasumber tu hita, i ma na marjudul Indahan Arian. Boha do arti ni indahan arian on? Jala tu dia do tujuan ni indahan arian on? Tontu sungkun-sungkun do rohanta manang godang dope hita na so mangantusi aha do makna dohot tujuan ni indahan arian on. Alani dison nunga mangarade narasumberta, i ma bidang adat dohot tarombo, Ompu Devan Sihaloho dohot Ompu ni Siromora Sidabariba, na laho pasahathon manang patorangkon manang manuturi tu hita. Jadi di siala i rap mambege ma hita, jala partingkian on hupasahat hami ma tu hamu natua-tua nami bidang adat dohot tarombo. Boti ma. Horas ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi naung dipandar ni amanta penasehat nangkiningan i, i ma taringot indahan arian. Di hamu amanami, andorang so dipatorang hami taringot pardalan ni acara di na mangido indahan arian, parjolo ma jolo dipatorang hami angka arta manang warisan na dipasahat ni natua-tua tu angka ianakhonna. Adong piga-piga macam. Ate, molo natoras pasahathon warisan tu anak, tu anak, didok ma panjaean. Ya, on na dipasahat ni natua-tua tu anakna baoa, didokkon ma panjaean. Tu anakna baoa, ate. Ya. Adong deba di sada luat mandokkon on pausean. I do, alai sasintongna nian on i ma panjaean. Kan somalna anak do na dipajae, ndang boru dipajae. I do kan? Jadi di tingki na pajaehon on dilehon ma tano tu anakna, i ma na didokna panjaeanna. Panjaean bahasa Indonesianya artinya mandiri. Iya. Mandiri. On ma hebatna hita, ompunta sijolo-jolo tubu, ate, angka istilah-istilah i do godang. I do. Molo bahasa Indonesia didokkon udah mandiri, ninna. Hape ompunta mandokkon nunga dipajae. Ai pajae, artina nunga asing, nunga pulik bagasna. Ndang sajabu be, ndang sada parindahanan be, ndang sada pangalompaan be. Adong na mandokkon nunga itutungi be tataringna sandiri, ninna. Adong songon i angka istilah-istilah kearifan lokal ma i, ate. Adong dope arta na dilehon ni natua-tua asing ni nangkin panjaean tu anak, adong ma na dipasahathon tu boru. I ma parjolo didokkon ma on indahan arian. Iya. Molo indahan arian, i ma tano na dipasahat tu boruna, tu pahompuna. Ndang i do? Tu na dipangido ni boruna. Asa adong siulaon ni boruna on dohot helana on na laho balanjo ni i ma ianakhonna, pahompuna. I ma indahan arian istilahna, ate. Berupa tano ma i na dilehonna on. Asa adong ulaonna. Asa adong ulaon ni boruna on dohot helana on. Ndang i do, di na laho parmudumuduhon ni on anakna manang pahompu ni ompung baona on. Berupa tano do, molo didokkon indahan arian on jelas berupa tano. Ate amang, asa tangkas taboto ate. I ma molo na masa di hita, alana adong dope tano. Na hita na di pangarantoan on, kan ndang adong be tanonta be na laho sipasahatonta. Tontu leanonta ma ali ni tano berupa harta benda, berupa jabu, berupa mas, berupa hepeng, berupa kendaraan, ndang i do, dalam bentuk arta na asing, asing ni tano. On ndang didokkon indahan arian. Alai didokkon ma on batu ni asimun manang andor ni asimun. I ma na paduahon. Batu ni asimun. Adong na mandokkon andor ni asimun, ate. Ya. Jadi tabedaon da amang da, molo indahan arian jelas on berupa tano. Asa adong siulaon. Hasil na ulaon on, on ma dibaen gabe balanjo ni manang na parmudumuduhon ianakhonna manang pahompu ni ompung baona on. I ma molo indahan arian. Alai ala ndang adong be indahan arian manang na ndang adong be tano na laho sileanonna, dilehon ma ali ni tano i ma berupa arta. Contoh, jabu, mas, hepeng, kendaraan, dohot lain-lain. Didokkon ma on batu ni asimun manang andor ni asimun. Ate amang ate, asa tangkas taboto. Iya. Adong muse dilean ompungna langsung tu pahompuna i. Pahompu sian boru, boru siangkangan, boru pahompu siangkangan sian boruna i. Da, ulakhon da, dilean langsung ompungna tu pahompuna siangkangan sian boruna i, tubu ni boruna i manang helana i siangkangan. Langsung dilean. Anak baoa manang na boru. Iya, ndang i do. Langsung dilean, ndang tu natuatuana. Didokkon ma on dondon tua. Ate. Ya, langsung tu pahompu. Sian siangkangan sian boru. Nah. Langsung dilean tu pahompuna i. Tarsongon amang uda, Ompu Kaila manuangi, ndang i do, langsung tu si Kaila i lean. Iya. Ndang tu natorasna. Ndang i do. I ma goarna dondon tua. Alai berupa tano do da. Berupa tano do i ate. Berupa tano da. Tano, dondon tua. I ma ate amang ate. Iya. Adong dope na diondoshon, na dilean natuatuana tu boruna. Langsung dilean tu boruna i. Alai diondoshon. Alai saleleng mangolu dope natorasna i non, Ndang boi usahahononna i, ndang boi jualonna i. Alana boi do tano na dilehonna on, manang na dipasahat ni natorasna on, jualon ni natorasna i untuk keperluan ni natorasna i. Binsan di parngoluonna, andorang so marujung ngolu, isarana, balanjona, paduahon, marsahit, asa adong pasiubatna. Ya, jadi ima didokna diondoshon. Alai masa leleng mangolu dope natorasna i, ndang boi gabe milikna i non. Milik ni pona ni boruna i. Ate. Ima nidokna punsu tali. Jadi, jolo marujung ngolu pe natorasna i, asa boi gabe sah i milik ni boruna i. Manang na usahaonna i, diula i, manang na dijual. Ate. Alai molo saleleng mangolu dope natorasna i non, ndang boi jualonna i, manang diganggu gugat i, ganti kepemilikan ndang boi ate. Mulak ho sallai, dung pe marujung ngolu natorasna i asa boi secara sah dimiliki boru na diondoshon, naung dipasahat ni natorasna hian. Ima goarna punsu tali. Ate amang ate? Jadi tangkas taboto. Na palimahon, ima ulos soara buruk. Ate, ulos soara buruk. On sada sian pitu ragi, ulos ragi na pitu i kan, sada sian na pitu i non, ima ulos soara buruk. Papituhon. Molo na onomna i non, na olo buruk do i non. Alana na ditonon ni jolma do i non kan. Alai molo ulos soara buruk, ndang olo marnaburuk i, saleleng adong portibi on. Tu ise hasahatan ni on, ima tu boruna naung baru marrumah tangga. Ima tarsongon modal ni boruna i dung marrumah tangga. Artina, ulos na dipasahat ni natoras ni boru i non tu boruna i non dung marrumah tangga boru i. Ima goarna ulos soara buruk. Ate. Ima nga tangkas ra. Ya. Mulak ho sallai, indahan arian, batu ni asimun manang andor ni asimun, na patoluhon dondon tua, na paopathon ima punsu tali, na palimahon ima ulos soara buruk. Nah, saonari masuk ma hita songon dia do proses ni di na manjalo dohot na pasahathon ima indahan arian on. Prosesna. Di tingki na paebathon pahompuna on, dang i do, tu ompungna bao mardongan sipanganon na tabo na martudu-tudu. Ima nangkin didokkon indahan tungkol tangga. Jadi di tingki na pabingkon i non, dipabingkon ma, diabing ompungna i ma. Ima poso-poso on. Ro ma boruna, boruna on do na mangkatai da. Ndang helana on. Ndang hea helana mangido indahan arian tu simatuana, alai boruna i do na manjalo. Didokkon boruna on ma tu natorasna on, tu ompung bao ni poso-poso on. Ima bapa, oma, nunga ibereng ho bohi ni pahompum. Ima pahompu siangkangan nami, pahompum tubu nami siangkangan. Ia lean ma santopak na naeng siulaon nami, na songon indahan arian ni pahompumi. I ma tong hatana, ndang i do? Jala somalna molo memang adong do tano na naeng sileanonna, ndang tarjua ni ompung baoa on i, ndang tarjua i. Tontu di pangidoan ni boruna on mangkatai ma i ma simatua na doli dohot simatua na boru dohot tu angka ibotona, tulang ni posoposo on dohot angka na mardongan tubu. Na i dia ma tano na naeng siboi sipasahatonna na songon indahan arian ni pahompuna on, hombar tu pangidoan ni natorasna boru nangkiningan i. Dung mardos ni tahi i ma simatua na boru, simatua na doli dohot na mardongan tubu dohot ni on, iboto ni inanta on manang tulang ni posoposo on, dipatudu ma nian ma tano na i san an ma sipasahaton nami na songon indahan arian ni pahompu nami on. I do kan? Ia. Mauliate ma raja nami. Mauliate ma di hamu bapa dohot oma. Mauliate ma. Ro ma ni on boru on dohot helana, dipasahat ma tarsongon pisopiso ni indahan arian. Pisopisona, sasintongna ni tuhorna do i non. Ndang i do, alana ndang adong manuhor jual beli di hita Batak na jolo, dilean ma on tarhira tuhor ni ganti rugi ni on. Na jinalona on. Na jinalona on i ma indahan arian on. Ndang i do? Ya, dilean ma on. Tarsongon dia, molo nuaeng on sadia ma isi non NJOP na do, nilai jual objek pajak, tarsongon i ma dilean dipasahat, alai ndang mungkin mambuat arga, ndang i do, na pantas ma dung dipasahat hulahulana on, natorasna on, tu inanta on, na songon indahan arian ni pahompuna on, dipasahat inanta on ma, boruna on ma dohot helana on dohot pahompuna on, rap pasahathon i ma nangkiningan i non pisopiso ni indahan arian. Dijalo ma denggan. Tarsongon i ma prosesna. Jala somalna i ma nangkin pisopiso indahan arian i, antong dituhorhon amanta on do dohot inanta on, i ma tarsongon ganti ni indahan arian i non na dipasahat tu pahompuna on. I do, nangkin kan tano, dilean ma pisopiso ni indahan arian. Ndang i do, pisopiso indahan arian on dung dijalo, antong dituhorhon do muse tano. I ma ganti ni indahan arian naung dipasahat tu pahompuna i. Ndang antong dikantongi on, daong. Dituhor do, somalna. Ate, asa adong ali ni naung dipasahatna i. Cuma konsekuensina nuaeng, boi tamba bolak, boi tamba gelleng, i do kan? Na olo i do ditudu. Molo boi bapa tano na i urugan ma lehon hamu hape i, hasilna melimpah, ndang i do? I do. Ditudu, tano na i san an ma inna. Nga mangido ale, ditontuhon muse tano na i dia. I do. Ndang i do? Ndang pangalean ni natuatuana, ndang i do? Na olo i do antong dipangido. Molo boi bapa, ai boto boruna on tong do, hian do bara mangula isi kan? Hasilna berlimpah, bagak isi. Molo boi bapa, tano na i urugan ma, nian na i sambirangan ma lehon hamu indahan arian ni pahompuna. Dipangasahon pahompuna on. Ndang i do? Beha ro ho pahompu, ise mamurungi pahompuna? Ndang i do? I do. Nangkin pe hatana i. I ma bapa dohot oma, nga ibereng ho bohi ni pahompumi. Ya kan? Pahompu do dipangasahon. Ia lean ma na songon indahan arian ni pahompumi. Asa dung ulaon nami, inna do kan, dipangasahon, on ma malo ni angka boru on. Mangido. Jadi mauliate ma. Tarsongon i ma prosesna di na manjalo dohot na pasahathon indahan arian. Ndang pola ganjang patorangon nami, alai asa tangkas taboto, hulangkon sahali nai, molo tu anak, tano na nilehon anak, didokkon ma on panjaean. Tu angka boru, adong nangkin i, ima lima macam, indahan arian, batu ni asimun, dondon tua, pusu tali, dohot ulos soara buruk. Ima na boi dipatorang hami di hamu angka amanami, ate tung adong na hurang tangkas di panoringon nami. Asa partingkian on dipasahat hami ma tu hamu. Ya. Jadi, serta hami ma di amang guru dison. Olo. Nangkin kan adong do dondon tua, tano na dilean sian ompungna tu pahompuna sian boru. Iya. Jadi molo tu pahompuna sian baoa, adong do biasana mangido tu ompungna, pahompuna sian baoa siangkangan. Oh, kan sian boru do. Iya, mauliate. Iya. Jadi molo tarsongon di Toba, molo lima ianakhonna, tolu baoa, dua boru, tolu ianakhonna, pahompuna siangkangan, gabe sarupa hak ni na tolu on dohot pahompuna on. Gabe bagi opat. Iya. I do, somalna molo hita Batak. Ndang i do. Contoh, misalna, tubuna lima. Tolu baoa, dua boru. Iya. Pahompu siangkangan baoa. Ndang i do. Hak ni na tolu on sarupa do dohot pahompuna on. Bagi opat jadina. Ima molo songon ompung siangkangan sian baoa. Iya. Oke. Ya, i do hakna tong dalam pembagian haduan, pembagian arta teanteanan ni ompungna i non manang natuatua i andorang so mangkorasi. Biasana songon i do, dipapungu do sude. Mauliate, amang guru. Adong dope? Oh, dipahompu. Manungkun. Oh. Di hatorangan ni amanta guru na mangajari hami di tingki on. Pusu tali. Ia pusu tali on na ingkon harus do leanonna sesudah orang tuana meninggal. Disaksihon ise do on, amang guru nami? Oh, pusu tali on? Olo. Iya. Mauliate. Somalna songon on. Di na tapasahat angka pusu tali on, somalna na hea binereng disaksihon tulangna, hulahulana. Oh, iya. Hulahulana dohot dongan tubuna. Jala adong do acara tertentu disi non. Ima songon na pasahathon, molo lima misalna boruna, ndang i do? Iya. Boha limana on, pasahatonna ma pusu tali. Ndang holan husahalak i pasahat pusu tali. Oh, i do ate. Iyalah. Molo lima do boruna, ba sude ma na lima on dapot pusu tali. Kan i do. Masa lima boruna holan sada dapotan, na opat nai on cemburu ma, amang uda. Nang pe na opat on ndang mangido. Iya, molo. Artina molo sada dope mungkin na mangalean atau na mangulahon. Secara otomatis do. Songon i, amang uda, mauliate, ndang na dipangido on pusu tali on. Oh. Memang keharusan do manang ndang? Berarti keharusan ma berarti. Ndang na dipangido on. Lehon ma i ahu pusu tali, bapa daong. Toho. Alai ndang na keharusan on di sada orang tua. Molo godang do na naung sibagionna keharusan. Hudia baenonna artana i non? Ndang i do. Ai molo so adong do, aha leanon pusu tali? Mauliate, amang ketua adat. Manungkun na paduahon. Nangkin didokkon amanta ketua, ulos soara buruk do manang ulos sora buruk? Soara, sora, sarupa do emang uda. Hah? Hanya asimilasi aja. Iya. Oh, i do tong. Na patangkas do ahu. Ya, hanya asimilasi, sarupa do pengertian ni. Iya. Kearifan lokal, kebiasaan. Misalna, songon ahu parharapohan, ndang i do. Na soara boruk. Adong misalna na soara boruk. Soara, so, sama itu. Molo secara etimologi, boh, etimologi itu. Sarupa do artina, Amang Uda. Mauliate. Gitu kan? Na soara boruk saujungna. Adong, Amang Uda, mauliate, Amang Uda, mauliate. Santabi natuatua nami. Olo, Amang Uda, olo. Adong do hubege di hutanta. Molo parjolo amanta i, olo, tontu boru siangkangan ma songon pandungoi. Oh, iya. Iya. Molo pahuinanta, boru siampudan pandungoi. Iya. Isi on pe adong do ulos saro buruk. Iya. Sarupa do on dohot on. Oh. On, Amang Uda, berbeda do on, Amang Uda. Molo on kan boi dijual on sesudah meninggal. Jadi molo pandungoi-dungoi on boru siangkangan dohot boru siampudan, i ma na patupahon, ndang i do na laho sijamaon, i ma tingki na pasahathon pandungoi-dungoi, iya, laos disi ma, iya, ro odoranna mangido sipangidoonna, ndang i do? Iya. Jadi mangido sipangidoonna on, Amang Uda, boi do ulos saro buruk, adong do muse dipangido dalam bentuk yang lain, hoba-hoba, manang na dia, iya, manang na ulos na pipot, ndang i do? Ndang i do, Amang Uda? Iya. Jadi molo nunga disi on dipasahat, itu hak mutlak dia. Hak mutlak yang menerima itu. Iya. Ndang songon on, Amang Uda, molo punsu tali on nangkiningan i, ndang dipangido on. Iya, iya. Adong ma misalna bagianna, ndang i do, adong ma arta ni amanta on. Natuatuana on. Lima boruna, ndang i do. Songon on ma, dia ma boru nami. Atik dia haduan. Mangkorasi ahu, ndang binoto umur. Songon on ma da, hamu na lima borungku. Ndang i do. On isan, on son, on son, on son, on son, on son. Alai punsu tali do da, disaksihon angka tulangna. Tulangna. Iya. Dohot angka dongan tubuna na marhahamaranggi. Ndang i do. Alai do da. Ro ma annon ni on, angka tulangna on. Dihatahon do i. Jadi di hamu angka berengku. Molo pe ndang antus nangkiningan laengkon, alai dohonon nami do tu hamu. On ma goarna ondos-ondos manang didokkon ma on punsu tali. Artina, boi do jualan ni lae nami on dohot iboto nami on untuk keperluan ni nasida. Kan i do nuaeng, alai molo dung mangkorasi haduan, laengkon dohot ibotongkon, sah ma gabe milikmuna, i ma nangkiningan i on punsu tali na dipasahat ni lae nami dohot iboto nami. I do hata ni, i ma dewan juri on. Unang antong ro sidondang iboto sidohononna. Ingkon betul-betul do iboto tong, didokkon hula-hula inna, ingkon dikua, aha do haroro nami di jou, songon on do naeng pasahat punsu tali songon on da. Itegashon angka tulangna on ma, hula-hulana on tu angka berena on. Unang salah pengertian, mangolu dope tor dijual, berhak tulangnya itu melarang. Karena itu adalah punsu tali. Ate, ai adong dapot ni amang uda punsu tali sian. Punsu ni udu. Boleh ate, Pak. Adong dope amang uda? Cukup. Ya, ya. Molo amang udangku parceledugon, aja lo tong punsu tali. Oke, mauliate ma di guru i. Sesuai do materi bahasanta borngin on, i ma manjalo indahan arian. Ya. Tentuna dalam arti kata molo manjalo indahan arian, naung diboto do adong di natuatuana. Terus? Terus, molo so adong. Jala molo umpamana songon di Jabodetabek on ma. Ndang adong haumana, ndang adong tanona. Aha do sipatupaon ni sebagai orang tua? Mauliate ma. Ya, mauliate di amanta ketua umum, ndang i do. Nangkin pe nunga dipatorang hami, molo di hita on adong do tano. Tontu nuaeng parjolo sahali naung iboto boruna on do naung adong na laho sileanonna. Ipangido i berarti na adong. Tung mungkin pangidoonna na so adong. Oke, molo hita on, alana adong dope tano i, ndang i do. I do sipangido indahan arian. Alana naung iboto do, tano ni bapakku i sa, tano ni bapakku i sa, tano ni, i do. Ndang i do. Sahat ma hita tu pangarantoan on, parserahan on, ningon ma, ndang i do. Kan ndang adong be tanonta dison. Ya, alai dalam bentuk harta yang lain ada kan? Jabuna adong 10, emasna adong sakilo, mobilna adong lima, dohot dia sendiri. Jadi dipangido ma on. Ima goarna batu ni asimun manang andor ni asimun. Ndang indahan arian beto goarna. Dalam bentuk batu ni asimun manang andor ni asimun. Ate. Unang dipangido hamu on andor ni asimun secara gramatika, ba akar ni asimun i ma on. Ilean, ndang i. On adalah pengertian secara terminologi do hita mangkatai. Ndang i do. Berarti molo indahan arian on pada umumna dilaksanahon di huta do nda? Molo adong do tanonta dison, songon amanguda, maka adong do tanonta dison. Kogu-kogu i. Kogu-kogu i. Balean. Amang tua pulang sian tano do godang i gogo. Adong sendiri pe adong do na bereng mobil ni simatuana i Lexus tolu biji. I do na naeng pangidoan na sada. Ompu ni si Romora? Iya. Dulu gantar on i. Tatu naung iboto do. Ndang i do. Unang andor dipangido batu ni asimun, dilului hamu batu ni asimun. Apalagi naeng musim aha do kan, naeng puasa, ndang i do kan, godang do asimun puasa, ndang i do. Dipapungu hamu. Timun suri, ndang i do. I na ma ra ate. I na ma, adong dope na hurang. I na ma ate, mauliate ma. Amanguda par. Adong sungkun-sungkun di mana? Iyo, ada apa mau hurang batu ni asimun ya? Pas songon ni. Iya. Bapak Lotte. Adong tano na di Jambi. Jadi dijualhon i, dibagi-bagi hami. Iya, pas nih. Pas. Ya. Jadi. Banyak komoto. Amang tua Pulo Sero. Mulak do sibagi ompu haduan. Adong songon on. Olo. Jadi, na parjolo songon on, ito. Muli ma tu sada baoa. Iya. Jadi, dengke sorang anakna on, bere on, ndang tarida be baoa on. Oh. Dung i ro ma bapa on. Nian tano ni esa an tu pahompuhon ma on. Iya, terus, terus. Ima sada. Jadi, muli ma muse ito on. Ala keadaan situasi ni ito on prihatin. Ro ma bapa on, didokkon ma tu ito dohot lae on. Daripada disi hamu tinggal marjabu, bangun hamu ma jabu isan. Di tano na ileanna. Tano na ileanna tu pahompuna on. Nah, saonari dibangun halak i memang. Iya. Nga denggan jabu i. Jadi saonari ro ma ito on dohot lae on mamboan sipanganon tu hami hulahulana. Dung i masuk nasida mandok mauliate bahwa nunga dilean bapa na hinan tano i tu nasida jala nunga dibangun nasida jala laos dipasahat nasida do na songon piso-pisona. Nah, timbul persoalan. Persoalanna songon on. Ia pahompuna on, na niondoshon on, ndang setuju rupani molo tano naung dibangun ni halak on atas nama ni ito i. Iya. On ma sada persoalan. Iya. Boha do solusi ni on? Iya, mauliate amang tua, mauliate, mauliate. Jadi, molo nangkiningan i sian tona i non, tona ni ompung i mandokkon ho i pahompuhon ma on. Jala disaksihon do kan? Ya, itu kan termasuk dalam hal dondon tua. Ya, memang itu peruntukannya untuk pahompunya, ya atas nama pahompunya lah. Orang memang itu milik pahompunya. I do. Secara hukum adat ya menang benar pahompunya itu, keberatan di atas nama mamaknya, karena andai kata mamaknya itu tidak kawin lagi, kemungkinan ke orang lain, ndang i do, dia nggak keberatan. Ndang i do kan? Jadi ompung i pe naung bijak itu, cukup bijak itu ompung i. Ndang i do, alana poso dope ito inon, ndang i do kemungkinan pe marrumah tangga. Berarti anakna on bagaimanapun ia perlu diselamatkan. Untuk masa depannya, berarti lehon ma ompuna. Jadi molo keberatan do bere on atas nama ni omakna inon tano i, ya wajar itu, memang hak dia kok. Iyalah hak dia, ai dondon tua do. Asal ma toho dipasahat tano inon sian ompung tu pahompuna i. Adong saksi? Adong. Oh iya, udah berarti itu benar, pokoknya benar itu. Saksi na do tong na manggogo gabe songon i. Atas nama pahompuna. Iya, memang iyalah dondon tua ni. Nah, jadi on ma tong goarna dondon tua, asa diboto amang tua. Iyalah. Dondon tua. Sian isi nai nangkin. Hulean on tano on tu pahompungku on. Jadi itu dondon tua. Jadi sada nai. Tong do angginta on. Jadi boru siangkangan ni angginta siampudan. Dan suatu ketika kecelakaan ma angginta on. Monding. Di na monding diboan ma tu bona ni pasogit jenazahna. Jala di hauma ibaen. Dung i didok baboan ma muse. Ni on tano on di pahompungkon ma on, boru ni anakna siampudan on. Nah, i do kan? Jadi sonari hampir sarupa kasus i. Hita mandokkon memang bahwa ini memang dilean tu ni on, tu pahompu boru on. Alai dos do i na mangalean tu omakna. Terus? Kan gitu. Nah, jadi omakna on margogo memang, ya kalau dikasih sama kau sama saya juga itu, inna. Ya, terus? Nah. Jadi tong do sarupa do songon i. Ini dondon tua, berbeda itu. Dondon tua adalah tanah yang dikasih oleh ompungnya kepada pahompunya secara langsung. Berarti orang tuanya itu tidak berhak. Yang berhak itu yang menerima. Yang ditunjuk. Iya, molo omakna i do dilean, berarti on ulos suara bulung ma. Marang indahan arian. Ini kan dikasih langsung, i ma i pahompungki. Ya, ini dondon tua, nggak boleh diganggu gugat. Kalau mamaknya mengatakan sarupa do na mangalean tu ho, itu berbeda, manginton dila hungadol do i. Nggak sama itu. I do ate. Iyalah. Mauliate ma. Oke, inna ma ate. Ada, oh iya. Kasus, kasus, kasus. Adong kasus. Ma. Santabi guru nami manungkun. Dos do pengertian ni na mardondon tua on dohot santabi hita on molo na marjungolu iba didokkon pardondon tua. Baik, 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 tarbege iba. Iya, iya, mauliate, mauliate. Inna ma. Jadi molo mardondon tua mangula inna monding i on kan. I on kan dong saya acara i on, i ma sijagaron i, ndang i do. Ndang sude luat adong sijagaron, molo songon i Samosir ndang adong sijagaron. Ndang i do, i ma na dihuntinon do, mardohot bulung rata i kan. Raja ni duhut-duhut i sude i ma nangkin. Nah, sijagaron i kan, i ma na mardondon tua. Artina, sarupa do kata-kata i, tapi pengertianna berbeda. Berbeda penempatanna. I ma goarna homofon, bunyi sama tapi pengertiannya berbeda. Ndang i do, dondon tua di dia, di na marujung ngolu saur matua do kan? Na saur matua do tong sari matua. I ma na mardondon tua. I molo adong di Toba Holbung. Molo songon i Samosir ndang adong mardondon tua, amang uda. Ndang adong mardondon tua. Molo songon i Samosir. Ate. Nah, jadi songon au hubereng, songon au hubege na masa i songon on. Molo didokkon mardondon tua inna, sarupa do na mangusupoi na pinungka ni na laho on. Na songon Na i do tarpiga, i do. Asing do mardondon tua, asing do dondon tua kan. Kan molo mardondon tua ada awalan A, melakukan. I do kan? Melakukan dondon tua i ma asa tua ni ulaon i non sahat tu angka pinomparna i ma disi ulaon na sari matua dohot saur matua i kan i non dung dihaliangkon on tolu hali manang lima hali manang pitu hali, langsung ma dipamasuk tu kamar kan? I do molo mardondon tua. On kan daong. Jenis ni tano i warisan i didokkon ma jenis warisan dondon tua. Jadi molo na manungkun na pinungka i, aha do goarna i? Anggo ia tong na pinungka ni i ma tulangna do na manungkun kan? Tulangna manungkun. Anggo i ungka hombung do i. Anggo daong parmano-manoan. I do tong. Dan do sihol. I do ate. Annon lebih lanjut annon tapatorang pe. I do. Nah, kebetulan do sama-sama dondon tua, mardondon tua, berbeda. Molo mardondon tua ada awalan kata-kata mar, secara terminologi artinya melakukan. Ada kegiatan. Nah, i do. Molo dondon tua, dison adalah sejenis warisan yang diberikan oleh ompungnya kepada pahompunya. Ate. Asa tamba luas parbinotoanta, ai aha pe baru pe huboto. Mauliate ma di hita saluhutna, amang uda, amang tua, nunga tangkas taboto marhite-hite panorangion di borngin on ate. Ia. Boi ma annon antus hita jala boi tapatorang on, tapaboa tu angka donganta dohot na humaliang hita aha do na dimaksud ni on asa pengertianna sarupa, unang berbeda-beda. Na saleleng on mungkin taboto, alai ndang taboto so dia do arah ni on, aha do maksud ni on. Marhite-hite panorangion borngin on, amantus ma hita sude ate. Antong marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojaku Silalahi Nabolak. Horas ma di hita saluhutna. Ia.